Hello guys, poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile moi LPG gas laga subsidy. Etu subsidy tu kina check kuribo paribo, etu la opor te ami olop koi dibo. Apni laga LPG laga subsidy tu kinaka janibo, apni ke pa poisa etu gas fill kurise koile aru government para apni ke subsidy dia toh etu amount toh kina check kuribo aru etu toh kina janibo, etu la opor te ami short para etu video banai na ase, ekelog sabo ahibi. Yate Google te LPG koina likhibo aru search kuribo. Ena search kurina niche te My LPG.in home koina thakibo. Etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te LPG home page eneka interface dikhai dibo. Tate three company, tinta company la cylinder ase. Yate Bharat Gas ase, HP Gas ase, Indane ase. Moi Indane ke click kuri ase. Etu piche te aru next page eneka khulibo. Tate toh hoile niche te ami arrow di kena ase, etu hisab te apni khan sabi. Tate "Give your feedback online" koina ase, etu ke click kuribo. Niche te eneka dikhai dibo, LPG koi kena, etu cylinder laga picture banai na thaka, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te select category and subcategory koina thakibo. Niche te subsidy related pahel koina ase, etu ke click kuribo. Subsidy related pahel ke click kurise koile eneka dikhai dibo. Niche te subcategory te yate tinta option ase, tate subsidy not received, etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te aru next te "Help us to identify you" koi kena ase. Tate mobile number, apni junto LPG gas cylinder ke apply kura time te apni phone number dise, utu wala yate fill kuribole ase. Alag mobile wala te fill kurise koile toh apni ke OTP khan ahile bi eku kam te nacholibo. Etu karne junto apni LPG gas ke apply kura time te mobile number dise, utu wala yate fill kuribo. Ena fill kurina submit button ke click kuribo. Etu ke click kura piche te eneka next page khulibo. Yate apni laga mobile number aru detail, apni laga profile toh yate detail interface eneka dikhai dibo. Aru next te yate detail para di kena ase, apni laga subsidy poisa pa toh apni ketia refill kuribo gas cylinder te, tate apni ke refill kura time te apni ke etu subsidy pabole ase. Apni ke pa poisa toh kina check kuribo, yate ami step by step serial wise hisab te kobo. Yate toh hoile first te serial number ase, second te hoile order number ase, aru third te order date ase. Apni para etu serial kiman, apni serial number kiman te apni order kurise, order number bi yate detail di kena ase. Hoile bi ami security purpose karne blur kuri dina ase. Yate order number thakibo aru order date thakibo, ena koina moikhan dikhibo pari ase. Aru next te yate ase cylinder quantity, apni cylinder kiman loise, ekta hoile ekta, duita hoile duita, eneka apni cylinder quantity kiman loise, etu bi yate dikhai dibo. Aro delivery date, apni ke delivery date kura din, etu bi yate clear para dikhai dibo. Aro subsidy amount, etu main etu ase subsidy amount. Yate ami example apni khan ke eni likhi dia ase, yate subsidy amount eneka pabo. Yate cylinder quantity, delivery date aro subsidy amount koina dikhai dibo. Aro next te first te cash memo number ase, second te cash memo date ase, aro third te subsidy status koina ase. Etu bi yate detail para amakhan dikhibo pari ase. Aro next te yate ase bank dues koina ase, aro bank account number, etu duita yate amakhan dikhibo pari ase. Apni junto LPG gas logote apply kurise, etu time te dia bank account etu yate dikhai dibo, aro apni laga etu subsidy amount tu yate sapha para dikhai dibo, sob tu detail para apni kiman cylinder tu quantity loise aro ketia apni refill kurise, etu khan sob detail para yate dikhai dibo. Etu karne kunba najani kena thaka, moi laga subsidy poisa toh kina check kuribo aro kiman pai ase eneka. Khali kunba toh account te aha hi jani kena thakibo. Hoile bi nichu la mobile number para check kura, nohoile nichu la ID, LPG ID para check kura toh najani na thakibo pare koina, najana manu khan karne etu koi di ase. Apuni laga subsidy, etu LPG gas laga, etu la opor te ami etu short para apuni khan ke koi di ase. Aro step by step ja time te moikhan ke ena dikhibo pari ase. Serial number ase, order number ase, aro order date ase, cylinder quantity ase, delivery date ase, subsidy amount ase, eneka sob yate saba para dikhai dina ase koina etu bi koi di ase. Aro kiman jon para saise, bishi khushi paise. Aji karne imane, for more update sai thakibi Tanaka Tech.